Rabbal Alamin. Hósusan dua goríyon mar báiyain ól, beci Mog mari faijjé, sairgúa bái uggúattu uggúa bahádur fuain, uggúattu uggúa cér onnani, bag onnani fuain, ARSA r fuain, ítarar maa baf, ítarar bái boin beggúnoré salam, añár torfótti Allar salamot, rahámot, sakina, borkot, onorar nosol ba nosolor uore lakó guna, kuthi guna onorar hañsé forok. Amin. Yián añár torfótti dilotti onorare dua mar báiyain ól, mor maa ól, mor boinain ól. Aziya endilla fuain añárar Rohingyar bútore, endilla zodi aró hoggúa zodi fua táito, Mog abballe wei, e hoi bade Moge e dura duri to de Mog, Mog zobinot mare háli ói zaito goi mar báiyain ól. Sairgúa bái fura lorai ibát mare cóhid óiye de, ere bútore sairgúa ARSA r bái cóhid óiye. Zinor mane ki añí foto fura onorare next video mare show goríyum, zinor nam onorare hoiyum. Zobordos mane bái ende mane ki jong goijje, mane Allar dinolla buriyore, nizor koumor right olla buriyore self defense goijje. Allah taala tarare cahadot diye mar báiyain ól, tarar family re Allah taala sobor ata gorok, tarare Allah pake Jannatul Firdausul mare zaga ata gorok, amin. Ar Arkanor zobin yián ekkán hotá kéyal goríba, Mogor honó zindigit mare noóibo, yián likí rakó. Arkanor zobin yián Mogor honó hálotot noóibo, Mogor hátot mare cádin noóibo, dec yián Arkan yián, yián Arkan yián cádin óibo de sirif Rohingyar hátot. Rohingya sára Arkan yián bilkul cádin noóibo, onora hotá yián likí rakó. Moge aziya no nai bom kanaise foijjonto, kanaise nganak foijjonto ítara kucíc gorí saiyé de, tara ho generation e Rohingya ho generation ore mari furai saiyé, tarfore yó tara aijjó foijjonto da register ói no fare. Hétte nam bodoli giyé, zendilla RSO accíl, Arana accíl, endilla Mahas accíl, héndilla tarar bútore yó nam bodolla accíl. Lekin yián tara duniyar muúntu kúlasa hotá yián elan goijjé de, ei Arkan Army hoiyére, ei ibáre tara estemal goijjé de Mog bagi. Lekin tara ekrar gorédde, zendilla añárare mane ki duniyaiye Rohingya hoiyére mani loiyé, tarare héndilla duniyaiye Mog Army hoiyére mani no lo, Arkan Army hoiyére mani no lo. Tarar sorkare nize, mane ki sorkare nize, añárare sorkare, tarare Bormar koumor dua mane ki hoódde, ítarare atangobadi buli hoódde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulamaye kiram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cukur, ocimana kuthi kuthi tarif. Onorar hédmotot mare onorar hádem Allah pakor fozol korom loiyére 294 lombor part loiyére cumar óilam. Ze bái indi 293 lombor part no só, zaiyóre saiyó. Video ibá no só de óile tuñí ARSA r supporter no. Mujahidinor hákikot tuñí no siniba. Allah pakor modot tuñí ót gorí no fariba. Ítalla fottí zone video ibá zaiyóre saiba. Ar comment goríba, fottí zonor hañsé share goríba, Allar waste. Toi aziyar part ot mare añára hotá hoiyum de 294 lombor part. Ibát mare hósusan hotá añí hoiyum de añárattú dec lager. Dec añárattú lager. Dec kiyólla lager de yián agottú sinan foribó. Dec Rosul sallallahu alaihi wasallame wotonore keéngoríyore hijrot goijjé de, yián añárattú sinan foribó. Añárattú duniyat mare Allah taala dirai di hísabe, añára accíde no di hísabe. Uggúa nizor moncayi zindigi, uggúa robcayi zindigi. Moncayi zindigi kafer mucrik ókkole goríbo de, robcayi zindigi mumene goríbo de. No buzó? Toi ítalla añárattú Allah taala añárare dirai de, añára accíde no, añárattú wapes Allar torofot mare wapes zagon foribó. No buzó? من الله تعالى والبعث بعد الموت. Allah pake moot dibo, mootor fore abbar dubara zinda goríbo. Toi ei hísabe añárattú duniyabir honó ekkán part agotí, tuñí edde añí bafibar agotí, Kuran edde hádisore sámme rakán foribó. Kiyólla añára mucrik kafer no de hísabe, añárare Allah pake dirai de yián añára hoi fari. Kiyólla añára cúrut mare amantu billah, Allar uore iman ainní de hísabe. Toi añára cis yián sini de hísabe, añárattú cis yiánore 100% ki goran foribó, follow goran foribó. Toi dec kiyólla lager de, toi yián añára agotí sai. Añárattú dec lager de, yián clear gorí, dec lager de kiyólla, mumenottú, kafere to enjoy goríbilla, duniyabir celebrate goríbilla, duniyabir kúci manabilla, moncayi zindigi gorí faribilla, cóitane saá de híndilla hárkot ókkol tara híndilla monmani gorí fare fán. Yiánolla tara dec ki gore, azad gore. Lekin mumene dec azad gore de kiyólla? Allah subhanahu wa taalar din kiyamot foijjonto keéngorí baki táibo. Yíanolla dec azad gorán foré de. Ar dec azad gorí de kiyólla? Hospitalot héndilla mane ki bodda gorí azan di faribílla, dórmor ham ókkol kúlasa gorí faribílla, honíkkar pecár no foribílla, dini hamot mare honíkke mane ki record di no fare fán. Bout mane ki dini part ókkolla buli ore dec zorurot, ek lombor. Tuñí zodi agor duniyabir part ólla zodi tuñí decoré zodi loibílla modot gorór, zubanor, fuisar, demakor, takotor, janor, iín beggún uitar loi kori loi dibi. Ar loi, zibá niki mucrik kafer asé, itar loi kori loi dibi. Kiyólla itar mossus óiye de duniyabi. Añára onorar mossus óiye de dec kiyólla añárattú lage de, din keéngorí kiyamot foijjonto baki táibo. Toi añárattú zobinor mare, théngot mare zobin nái de hísafe, aijja añárattú accíl de mosjid madarasa, accíl de mosjid madarasa, 600 bosór, 400 bosór, 100 bosór, 200 bosór. Cóngnima hoódde zaga ín mare añára toblikot mare zailam de age. 14-15 bosóror agor hotá hoór de. 600-700 bosóror furan halor mosjid. Toi buzá zadde ki, mor báinol, aijja añárattú zobin natónor zoriya din fura mukammal hótom goredde kafer, kuffar, mucrik igine, Buddhist igine hótom goitte, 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 goitte fura hótom gori félaiye. Lekin asé, kuccu asé, ziínor mare olfo manúic mon mani malikor gulami gori no fare, malikor ducmonor ijazot loi gulami goran fore. Halot endilla bana félaiye ítara. Toi dec añárattú zorurot, dec zorurot de, Allah pakor dini ham añára keéngorí kúla bafe gorí fari, ar duniyar kuna kuna mare din foóñsai fari, Allah pakore razi kúci goríyore, ahérator samana toiyari gorí Allah pakor hañsé keéngorí zai fari, kiyamot foijjonto din keéngorí baki tái fari, yián bas. Yar fore baki gín aiyédde na. Biya cadir mamala, macorot mamala, yar fore tí, tejari, zedún cis ókkol aiyér ígin beggún iman baza aiyédde, din baza aiyédde. Te aijja añára eçé bútore kuccú bái inde agar no dec añárattú lager, añára mofat faida tuliyum decottú, ziín niki yar age faida tuille komore besa kina gorí goríyore, toi ígin no. Iínottú imanor honó porwa nái, wotonor zobinor honó porwa nái. Sirif zefedde fetor porwa iínottú. Mor hozorot ól, dec añárattú lager, añára Allah pakor din kiyamot foijjonto keéngorí basi táibo, yián buzí faijjí. Mukammal dinollai dec lager de, dini Islamollai. Mane, ar yára bafi sai, añára to ehón bicicca manúic bar mullukot mare. Toi duniyabilla dec no lagedde óile, dinolla dec lagedde óile, toi añára baáre así de bái ende bafi, decolla añára fucá loi modot gorir, zuban loi modot gorir, idea loi modot gorir, holom loi modot gorir, ziyán loi fari yían loi añára modot gorir. Mane, lekin dinolla din keéngorí baki táibo, yián buzí zodi modot goridde óile, añára hár halotot mare zeçé así, ziyót así, zeddúrot así, malikor formadari goríyum, malikor hókumore hár boktot mare maniyum, zendilla jumar boktot mare añára dile jane kúciye toiyar ói, héndilla baki fañs thaim malikor hókumot mare añárattú toiyar ón foribó, añárattú woton lagedde óile. Agar malikor hókumore añára bar mullukot táki bade mon mani zodi, agar mainto mone hoile manir, goitto mone hoile gorir, no goitto mone hoile no gorir, no manito mone hoile no manir, aijja foillam, 2 din bade no forillam, 2 din bade goillam, 4 din bade no gorillam, en ódde óile añárattú dec zorurot no. Yián clear. Lekin añára dec zorurot de hísabe añára ziyót así, zeddúrot así, añárattú ki boni zagan foribó? Romzanot mare zendilla añára mumen boni zagi, mukammal musolmanor dairot mare goli zagi, héndilla añárattú bar mullukot mare yó musibotot, perecanit, ocántit, kúcit, hár halotot añárattú malikor hókum ahkamore Romzanot mare zendilla guzara goijjí, héndilla guzara goran foribó. Toi bade añára decor ki boniyum de, mirasdar boniyum de, decor hókdar boniyum de. Te yián óiye de añára sini faijjí dec lagedde kiyólla. Yián añára zai. Eçé ziín niki Mog ókkolore maijjé, onora, añí 2 dinor agottú onorare hoiyí, Butidongor zaga ín mare Monnafara tora hoódde zaga íginot, héndilla héski loi jail loire, military dóra mora maijjé, añí onorare kiyas gorí 200 foijjonto report hísabe hoiyí, yáttu boro bec maijjé de yián, mane ki, military report ot mara hoór. Te Mog ehón filhal beci zehón mar hár, dóra mora zehón mar hár, Moge ehón kital cúru goijjé, Moge jongore ruki felaiyé military loire. Sóiyi fúnor onora. Moge ehón jong ruki felaiyé military loire. Mar bicí hádduwa bicí manúic moredde hísafe garabélla zaga nái. Toi ar ítarar ziín niki guruf ókkol asé, iínoré koman di félaiye de ki, Rohingya ókkolore dór, dóri baade liyai. Ehónor boktot mare taráre añára moónti diyum, ar tarár foicá loiyóre añárar zeddúgún mane ki faitar asé, iínor zorurot fura goríyum. Zedún foicá ala ókkol asé, zedúgune mane ki baár mulukottu soport gorér, beggúnor lis loi félaiye Mogor mane zimmadar ókkole. Toi yián hóciyar, lekin ítara na jong stop goijjé de, hone Mog bagiye jong stop goijjé, militaryr fokkótti. Lekin militaryye jong stop nogoré. Militaryye jong stop nogoré. Ar báiyain ól, ere ar kuccú báiyain de hoódde becá beci marer, haçer, endilla hotá ókkol onora fúnor, hoódde Búfirongor manúic beggún mari félaiye, beggúnor lac fori táikke, Mog ókkole. Ar báiyain ól, onora goda háli eggúa bidiyo deikkó, uggúa Rohingyare zobordosti gorí dóri loi zai, militaryr uniform finá di baze, hora loiyóre zor gorá diyé de, onorattú bidiyo ibá lagedde óile onora, añí onoráre diyum, kiyólla guideline or hélaf ete dahái no fare, uggúa Rohingya bái, bái uare mane ki militaryt goilló toi, endilla beci beci mane ki Mogottú zan lon hoódde yián kéla no óiye goi. Kiyólla 2016-17 mare ítara, 2016-17 mare ítara cising gorí aiccé de hísafe ítarallá boro ham no. Zan lon, manúic kotol goron, zolai don, ín tarallá maincór góror bútorottú dóri liyaiyon, ín tarallá am babe óiye goi mar báiyain ól. Zendilla Bangladecor muhajer kemot mare yaba am babe óiye goi, híndilla óiye goi tarallá ham igin. Toi bout Rohingya ókkolor bidiyo ókkol ítara goijjé, ficottú hát ban gorí baade endilla mane ki gordonattú zor gorá diyé de, ar manúic uggúare ekbarot mare de óile manúic ibar zan asanor sáte zagói. Manúic uggúare toziya di di mare de óile mar báiyain ól, manúic iba hodún toklif fa. Toi yián hoitó mone hoór mar báiyain ól, toi hósusan dua goríyum, onora dil cóñço no goríba, onoráre zulum goijjé de iínor bodol Allah taalaye lobaibó yó, lobar yó, sámme yó lobaibó. Yián onora Allah pakor hañsé ummid rakó. Kiyólla military loiyóre jong ibá Rohingya loi óiye de no, military loiyóre Mog loi óiye de. Dui, tin, sair, fañs zon foijjonto zodi agar kurbani no de óile edugún Mog keéngorí maribó? No buzó? Kiyólla kuch pane ke liye kuch khona padega. Ín tuáñrar fuain zargói de no, ín tuáñrar fuain de kurbani di zadde. Decór sádinollá, decór mane ki kúcillá, decór amanollá. No buzó? Ín aziya noóile háliya onora ót faiba, añárar fuain de, añárar báiyain de, añárar Rohingya mozolum ókkole ín kiyólla goijjé de hétte ót gorí faribá. Toi jong ibá sirif Rohingya loi óiye de no, jong ibá óiye de Mog bagi loi, military loiyóre óiye de. Ehón Mogor bútore yó duwá party ói giyé goi, Mogor bútore duwá party boni giyé goi, uggúa party ye Htwe Myaung Naingare ehón fosón no gorér, tarár bútore mamala igin. Kiyólla kuccú Mromrar ikká ukkár Mog zin asé, Cautor, Mromrar, Tañduer ikkár zin niki Mog asé, igine foilla ekkán tará agreement goijjíl de ki Rohingyar loi miliyóre thaik thaik goríbo hoiyé de Min Aung Hlaing or ar miliyóre. Lekin ítara óde óde Htwe Myaung Nainge sabit gorí félaiye honnán, hé? Ín hóde Rohingyare Rohingya noóile baade ki hoibó? Sorry, Bangalire Bangali nohói baade Rohingya óibo né? Tare kallare kalla nohóile ki hoibó hoiyére hotá yián amare Mog ugin fok ói giyé goi. Toi Mog inor bútore ehón divide ói giyé, ítara hoi fare Rohingya sára dec yián azad gorí no faribó de yián. Toi zin añára Rohingya ókkolottú Kuresir fet baijjé, hamel ala mailafain ókkol onora dekkó, hátta beci forani mage hamel ala mailafaindottú. Añárar hodún kutta ókkol asé zinottú Kuresir forani magedde. Toi buzó? Toi tarattú Kuresi zehón fet baijjé, toi tarattú ehón mane ki Mog loi milan forer, Mogore mane ki dhula bom forer, Mogor fúañti sáñt dom forer, ar báiyain ól. Toi Mogor bútoror mamala onora só. Mogor bútoror mamala hoi dahái di. Mogor bútoror mamalar bútore kuccú Moge Htwe Myaung Naingor opposite ói giyé goi. Htwe Myaung Naingore Rohingyattú maran no foribó, kaintuka tarare, tarar gurufore. Moge Allah taala onorare añí yar age bout bar hoiyí, zalimore zalimor áte maraba Allah taala. Military iginor mesal loi loi zargoi, military igine Mog inore tula diyore Rohingyare mara baiye, Rohingyattú théngottú zobin loi félaiye. Ódode Allah taala kel bodoli gorí, kel bodoli diye, Rohingyar fuaindore tarare héçe cumar goríyore tarare tara military Mogore marar. Ze Moge military loi mili enjoy goijje, celebrate goijje, Arkanor zobinot mare kúci manai. Zaga zobin beggún hótom gorí bulldozer mariyore plain gorí baade Bandarbanor Mog ókkol, Sri Lankar Mog ókkol, Nepalor Mog ókkol, Indiyar Mog ókkol, inore aní tuáñra añárar zagat mare tarare zaga diyé. Ítara héte ót no fa, Rohingyar goru, sóol, zaga, zobin zeddúgún asé beggún di félaiye. Ehón tarár bútore zehón mamala ói giyé goi, kiyólla, mar báiyain ól, jong ibá óiye de ehón Bormat mare só, Myanmar naingot mare 130 PDF, Koum beggún aziyaré Muslim, Musolman, Borma Musolman óite oinno Kachin, Kayin, Cin, Kaiya, Mu, iín beggúne mili baade IDF boniyóre, mane PDF boniyóre ki gorédde, fight gorédde, hár loi, Bormar zalim hókumot loi. Hítara kuika goríyore fight gorédde no. Añárar Arkanot mare yó de Mog igín ekkán sign goijjíl, time uggúa mare. Time íba mare ítara hoódde ki, Rohingya añárar bái, añára cóng ni íba tingi ze, añára fúañti dhoóñr óiye de, añára fúañti zobin yíanoré ki goríyon, sádin goríyon. Hé time mare kuccú Rohingya, mane ki action loiye, thík asé. Ódode ítar hákikot íte duniyar muúntu zanai di félaiyé, íte hoindala okat de, ítar okat hoddúr de yían. Bangalire Bangali nohoile, kallare kalla nohoile ki hoibo hoiye de Thoi Min Aung e interview íbat mare clear zorai di félaiyé. Yían mare kuccú kuccú Mogor politics ziín niki mane siyasot gore, ítara yían mare beci naras ói giyói. Toi ítara ki goijjé, ítara sát diya eri di félaiyé. Toi ze Mog ókkol goli aiccé, unti inti durotti darotti iín beggún wapes bistara gaththi ókkol bani baniyóre wapes zargói tara. Tara ot fai giyói ibar mare tara moribó de yían. Kiyólla ibar mare Borma military itarar fúañti sát nai de ítalla Mogor fúañti, foilla Mogor fúañti sát accíl, tara enjoy gorí faijjé, mosti gorí faijjé. Onora añárar zobinot mare. Mane, toi yar fore ehón military zehón Rohingyar ikkattú ói giyói, Rohingyar ikkattú óiye de yían ekkán ódode tar ekkán mosús. Abbar yían no taribá de ki military onorare modot goríbo. Íte tai ikká no saibáibo, tai ikká no saibáibo. Bangladecot mare dikór onora, muhajir kemot mare. Kuccú ABPN or fulice game kéla, RSO re kuccú no saiba, RSO no saiba ze hóran ói zaile goi zodi, yar fore oinno mane ki dolore, Nobi Hussainore tura no saiba, yar fore tui Munneyare no saiba, yá to Hamasore no, Mahasore no saiba. Toi ziba no saiba, hóran óile íba foille íbare baijja gola, yar fore íba tusol gore abar uba, ubare doro gori, ubattú mozbuti ene abar íbare mare, íbare tule. Game same to same, ehón Bormar Min Aung Hlaing tuáñra gom gorí no taribá, íba yó ódode tar game uba, onorare ziba Bangladecor mesal di game uba, onora buzi, buzam foribo hotá igín. Toi ze Mog ókkole kúci gorí aiccé time íba mare 2 bosór foijjonto mane ki long mane ki agreement goijjé de yían mare kúci háli zindigi gor. Fore zai bade ítara ot faiye. Ítara hoódde añára ziyán báffi yían to no, uçá accíl de añárattú to zaga zobin ín beggún to wapes, mane ki detention camp wagera accíl de, ínot to hárai félaiye, 2 bosóror bútore ítarar lalcin mara aiyére. Yá to añárar fet basa no fari no, ere tara gaththi musa za kuccú pek gorí faijjé, pek gorí ere wapes zargói. Ar behénot. Onorattú ekkán ciz kéyal táibo, 16, 17, 2016 de second ekor bútore ziín niki attack ókkol óiye, Mog ókkole Rohingya ókkolore zehón doromoro genocide ókkol gorér, añí onorare hoilam goda háliya yó, onorattú file ín lade óile onora aró hoiba, onorare añí file ín diyum, Rohingyare keéngorí ere nosol kuci goijjé de, Rohingya ókkolor jisimor mane image ókkol, photo ókkol aijjó foijjonto to sabit asé, mor bái ókkol. Mog igíne keéngorí ere Rohingyare maijjé de, e Mog ín hon laikká Mog? Ínor capacity ki? Ínor mane ki, okat ki? Ínore e Thoi Min Aung hoódde ita, itar biodata yó onorattú sinam foribo, ite Arkanna no, ite Mog no, ite óiye de Bangali. Ite nize Bangali, ite Cariyalar bic, itar foidaici Bandarban mare ite baáre elóm hásil goijjé, thík asé. Lekin itare Arkanot mare asé de Moge fosón no gore Thoi Min Aungare, kiyólla? Ite éçe óiye de no de yíanolla. Añárar éçe hodún mane ki zine niki Hafez Ataullah sábore kuccú maincé, olfo maincé fosón no gore. Ziyada tadator maincé fosón gore. Ítarar éçe hoindala óiye, Thoi Min Aungore becácca Mog ókkole fosón no gore, mane ki Arkanot mare. Olfo Moge fosón gore de, zinore te dhakai ainné wa, military loi mili baade 16, 17 mare Rohingyare kotol goríbillai, genocide goríbillai, time íba mare Mog ókkol ín beci niroc Mog ókkol. Binna azuinna hái baade cóore gúm zade híndala hálot, zalot gulami goittó de, sori goittó de híndala Mog ókkolore, añára onorar zaga, zobin, guru, sóol, kura, ín beggún baçiyóre di félai de. E lalci ín diyóre ite Arkanore Arkan PNA banabilla buriyóre kucíc goijjé de, mor bái ókkol. Añára aiccí de 2010ot mare, 2010ottú decottú nillí de. Edin amar Dongoguat mare Jomat Alare cóhid goronor fore yó maát idar kisi iyanot mare Mogor mailafa ibare rape goijjé, meddí cíñ goijjé hoiyóre Rohingyar fitor uore tuli diyé. Ín beggún tara create gorí laikké, assa mane ki salunge salutik onorare buzai di añí. Onora buzí no faribá, beginner ore beci maincé hoi no fare, new generation e hósusan hoi de no fare tara. Tara ente mare tarar mind e tarare hátor loi, kulor loi dujjé di sabe, ehón fuain dhoóñr ói giyói. 15, 16 bosór óile zodi fuain ehón to dhang dhang gaa ókkol bari zargói di sabe, beci new generation e hoi no fare. Añára new generation ókkole hoi no fare de yíanolla beci time hoçé spend gorer Facebook ot, TikTok ot, Instagram ot. Ikká mane ki time borbad gorer. Kiyólla fuain ore añárattú history, biodata re, añárar Rohingyar mane ki hákikotore zana don foribo. Toi Thoi Min Aung e zehón Arkan PNA banabilla buriyóre bibinno Mog beggúnore mane ki meeting ot dhakaiyé, hén time mare tara hotá ki hoiyé, ín edin na háilla create goijjé de, hoddé ki nara accíl de time mare, hoddé nai. Ín nai, ítara fulic accíl, ziín niki tabbong loiyóre, uggúa tara loiyóre. To buzó, añáráre zulum goijjé de, ér bútore fulic, military, am Mog ókkol. In ziín niki sodora mane tijar ókkol asé, Mog ókkol, ziín niki mrodot mane táki, índilla toonot táki, hítarar loi honó fozzar nái añárar loi. Kiyólla añára tarár loi hámica lenden goittám, añára taráttu mal anítam, tará añárattu mal loito, amount-ot mane transfer goittám, mal ókkol híndilla import export business ókkol goittám. Toi osol Arkanot mane fitna félai de hone, fitna félai de beggún tumi nengei. Military loi zehón attack ibá goijjé railor rastalla Hindustanor, sádarainna kuccí kuccí cis añí yóttu onorare note gorí di, unti gas olla búriyore Tambosek zibá asé, hé kulottí gas olla, abbar inti Boro Bazaror inti gas olla búriyore kenale ziyán asé, é kulor gas olla unti 42 ongor inti aikká for hotá homot de. Toi sirif zaga igínore begi goijjé de tará tuli diyé de. Lekin ziín main main center ókkol asé, ítara mukaibat mare, e Mog iín loiyóre mili bade tarár plan ki guñça hótom gorí félai, mukaibat mare kore hókumotor fúañti mili, ítarattú zobin gán hári loi félai. Tará same to same plan ibá goijjíl, lekin ítara fura rasta kobza gorí no fare, ódode Arkanot mare kuccí kuccí zaga kobza gorí faijjé, ziínor honókkan register nái, honókkan taráttu attú atta nái tarár de yián. Anyway, e hódde Mog bagi ibá edin naháille aiccé de yián hoidé, háidde onorare bosór 2 bosór be óibo de, tará Nettown Sector sekane zai baze, edin naháille be ibá create goijjé de. Añárar woktot mare e tonzim iín no accíl, Mog bagi iín no accíl. Toi kúlasa hotá ki hoitó saidde, Mogor bútore Mog ehón dui borat boni giyé goi. Kuccí Moge e tumi nengare fosón no gore, ite ede sitta no de yiánolla búriyore. Ítar foidaici ede no de yiánolla, ite Bangali de yiánolla búriyore, ite kiyólla educate uikká hásil gorí faijjé education ore. Faiñar yer faingot mare uikká óile zodi ite international level ot mare elóm hásil gorí faijjé. Zendilla añárar Rohingyar fuain ókkol baáror mulukot zaiyóre zendilla elóm ókkol hásil gorí faijjé. Osol mahól loiyóre hotá hoó. Añárar Arkanor zobinot mare to elómor mahól ore sáf gorí ban gorí di félaiye. Bizara hamor nani gorí di félaiye. Yiánolla añárar fuain ókkol torki ói no fare de. Toi iín zulum to long time foijjonto zulum goijjé de ó part ot mare. Butidong, Mongdo, Rasidong, ikká part iínot mare zulum gorí aiccé de. Part ikká ziín niki mrodo praing ókkol asé, iínot mare zulum gorí no fare ítara. Kiyólla no fare de óile zodi ikká luzu hom, ikká luzu miyare. Ar ikká border no, ókule border. Iín hodún mamala ókkol asé. Onorare añí ekdin Arkanor history fura buzái deháiyum onorare. Toi añí sirif aziya point ki hoitó saidde, Mogor bútore ehón debate ói giyé goi de, e tumi nengare sát dedde Mog ókkole híndilla fucá loiyóre, holom loiyóre, híndilla parliament ot mare beci, beca beci zaga ókkol mare Mog ókkol ehón alok ói giyé, kiyólla ítar zubanotte hotá uggúa nili giyé goi. Rohingyattú mara no foribó tumi nengare kaintu katarare. Rohingyattú mara no foribó, ya zendilla military ye marer, híndilla Moge mari fura félaibo ítarare. No buzó? Ítara zedukun zan loiyé iín hótor bar ói giyé goi, ya bare ítarar agi giyé goi. No buzó? Toi yar fore mor hozorot ol iyót mare onora buzíso, mamala iyánot mare, Mog ókkole zehón ítar zubanottú kinille, Bangalire Bangali no hoi, kallare kalla no hoi, ki hoiyún, hotá iyánot mare Mog ókkolottú sek na ói giyé goi ítara. Eddúr mare tará leñzang kuye gorí félaiye. Ítara hoódde turgin tui, tora añárattú zorurot no, turgin tui zin goribi gor goi. Ehón tarár muúntu ite fori no farer, tarár group ókkol fori no farer. Ehón am babe ite ki gorer, Rohingya ókkol asé de, ziín niki dalal ókkol asé Rohingya, iínore hátot loi bade, iínor háte ehón mane ki, za kuccí zulum goram forer, híndilla mane ki, local ókkol mare aiyóre zulum gorer. Zare fa tare loi zargoi, zattú fucá usul gorí faribo, zattú mane ki takot usul gorí faribo, ítare ikká ikká estemal gorer. Lekin mor báiyain ol, Arkanor zobin yián ekkán hotá kiyal goriba, Mogor honó zindigit mare noóibo, yián liki rakó. Arkanor zobin yián Mogor honó halotot noóibo, Mogor hátot mare sádin noóibo, dec yián Arkan yián, yián Arkan yián sádin óibo de sirif Rohingyar hátot. Rohingya sára Arkan yián bilkul sádin noóibo, onora hotá yián liki rakó. Moge aziya no nai bong kanaise foijjonto, kanaise nganek foijjonto ítara kucíc gorí saiyé de, tará ho generation e Rohingya ho generation ore mari furai saiyé, tarfore yó tará aijjó foijjonto da register ói no fare. Hétte nam bodoli giyé, zendilla RSO accíl, Arana accíl, héndilla Mahas accíl, héndilla tarár bútore yó nam bodolla accíl. Lekin yían tará duniyar muúntu kúlasa hotá yíanore elan goijjé de, ei Arkan Army hoiyére, ei ibáre tará estemal goijjé de Mog bagi. Lekin tará ekrar gorédde, zendilla añáráre mane ki duniyaiye Rohingya hoiyére mani loiyé, taráre héndilla duniyaiye Mog Army hoiyére mani nolo, Arkan Army hoiyére mani nolo. Tarár sorkare nize, mane ki sorkare nize, añáráre sorkare, taráre Bormar koumor dua mane ki hoódde, ítarare atongkobadi buli hoódde. Genocide gore ya koum, genocide gore de koum ibá atongkobadi buli hoó, English or mare terrorist buli hoó, terrorism buli hoó. Toi añáráre ítara genocide goijjé de ibá duniyaiye dekké ítara koum ibá honó halote mare register ói no fare. Ítara yar fore te hodún kelab bañcó goijjé Rohingyar fuain ókkolore tarár fúañti cúmar goríyore, tarár fúañti sát dibilla buliyore, mane ki nam yíanore uñre aníbilla Rohingya ókkolore modot gorí dahár, Rohingya ókkolore mane ki hána di dahár, tel di dahár, soil di dahár, butottú tuli dahár, gas, gari di dahár, fonná foitto di dahár, endilla iskulor mare 10 kelasor entan dito dahár. In beggún foto ókkol, video ókkol mari duniyare dahái Rohingya ókkolor dilore jitibilla buliyore. Kiyólla duniyar mare tarár nam yíanore approve goram fore, duniyar muúntu bála dahám fore. Ódode fore zaire in beggún step, in beggún fail ói giyói, Allah taala beggún hákikot liyenne. Yían ebbere clear de ki Rohingyar fuain, igin Rohingyar fuain sára, Rohingyar fuain de baze hone ki Arkan yíanore sádin gorí no faribo. Lekin time hoddúr laibo yían malike hoi fare. Arkan sádin óibo, Arkan din, dinilla buliyore agar Rohingyar fuain beggúne zodi dini Islam kayem tábillai niyot yían añára zodi gorí di óile, añára zodi mukammal ókkol Romzanor musolman zodi boinní, cukkubaror musolman zodi añára 7 dinor mazé 7 din zodi boinní de óile, aidda haliyar Rohingyar fuain igínottí mariyóre fota gorá no foribó Arkanore. Zendilla Imam Mehdi rahmatullah alaih zehón lockar loiyóre aái zaibói goi, aibó de woktót mazé ek dinor mazé bana ek din 24 gónta no laibó, adá din foijjonto de no laibó. Tokbir dibo de, tokbirot mazé sirif Estambul ziyán asé, yián Urdun ziyán asé, yián fota ói zaibói goi. Iín beggún Kiristanor háte zaibói. Héndilla Rohingya ókkol ek ói baade, agar zodi ek ói silung zodi óiye, sóiyi zagat mazé zodi Rohingya zodi estemal óiye de óile Rohingya tokbiror sáte sáte Arkan azad ói zaibói, dec fálai zagón foribó tarattí. Toi mor bái ókkol, añára zulum goijjé de, añárare ódode, hono am Moge zulum goijjé de no, iín beggún baárottú aní baade zulum gorá bái de añárare. Military loi mili baade zulum gorá bái de. Military tarare tula diye, tarare turare Rakhain fini yián di felaiyum, zendilla niki Rohingyar sáte tara kela beṭe goijjé, zendilla niki dóka diye Rohingyar sáte tara sáti ódode Allah taalaye, Bormare dóka diya bái. Ódode Rohingyare fúañti fúfong gorí tarare mara bái, tarare fúfong gorí ore Rohingyare mara bái. Allah taalaye mane ki, leja leja iín bodola iín beggún loi aiccí. Mor bái ókkol, ehón tarar Mogor bútore yó dui firka boni giyói, itara fosón no goré, lekin kél aijjó cúru, kél aijjó cúru óiye de. Rohingya maijjé de edun edun Allar wada ekor bodolar mazé 10 zon. Itarar, añárar ekzon maijjé de óile ekzonor bodolar mazé 10 zon itarattí jahannamot mazé foóñsan foribó. Yián Allah pakor wada. Lekin añára sóiyi mukammal Rohingya zodi óiye de óile, mumen, mukammal mumen zodi óiye de óile, mor bái ókkol. Toi anyway, e mamala gín mazé Mog ókkol wapes wapes zargói, yíattí kuccu kuccu zulum soler, zulum soler, onora zeddúr mani fúnor eddúr no, háñs háñs bái endilla añí hotá hoóir. Te onora yó hóbora hóbori loi rakíba, añár hañsé foóñsaiba, mor bái ókkol, endilla Mog bagi loiyóre ódode ARSA r fuain loiyóre goda haliya, dóijjar woktót mazé itara hál faraiyóre dhiyat mazé maitto za, untí zehón fúra wapes dhiyar uore kulor uore uçé goi dura cúru dóre. E hálotot mazé asé, filhál ehón Mog bicí moronor zoriya tara ki goijjé, tarar zongore stop gorí félaiye, kuccu Mog zargói, ar kuccu Mog ókkol aiyér, uçé hái no farer, loi no farer, fini no farer. Te ere Rohingya ókkolor zaga ókkol foijja, Rohingya ókkolor gór ókkol foijja, Rohingya ókkolore larar bahana di diyóre háli gorí der, itarare aguri hoi añárare larai goríyum, tura toiyar ói tak, samana loiyóre turar dua ai, te turar dua sát de, itarare mane kinte durai diba de, itarar manúic zehón moribó, itara mojburi de bái zaibi goille, te zaga iín turare añára foilla zindala loi, endilla netong sekka sekka nai, endilla turare diyum. Mor hozorot ókkol, onora buzí faijjó buli acá gorir. Toi aró mane ki, ehón Arkanot mazé hálot hoddúr foijjonto soler, Arkanot mazé ehón military ye fura Mogore target goríbo, Mog am public ore maredde no military ye, yián yó onora sini loiba, military ye maredde sirif unore maredde zine niki military r against, military r thana ókkolore maijje, military r bibi bacca ókkolore mari félaiye, itarare nicana goredde. Kiyólla ehón Mog bagir bútore zeddúr fuain ókkol cumar óiye, héçe eddúr fuain ehón Mog bagittú háli ói giyói. Kiyólla itarar baf tara, itarar bái tara beggún ehón itarar opposite boni giyói. Arkan yiánore thithong gorí billa buli ore fúfong gorí ore thithong gorá foitto. Ítara híyate chance hára félaiye. Uitara tek goçé háito sádde, zendilla RSO ye tek goçé háito sár, héndilla Mog bagi yó tek goçé háito sádde, háliga háito sádde mozare. Cíyar gorí háito no sá, háliga háito sádde, íba óilde sefat, kuttar sefat. Kuttar sefat ekkán en sefat asé de, ezzon há de arzone, arzon aiyóre zodi sá dóile ítare óile hánna sunga guaibó. Yián sefat yián itarar bútore asé, ítara dunúa group uggúa óit faijje tara. E mani RSO loiyóre, Mog bagi loiyóre, uggúa kiyólla ói faijje, dunúzonor bútore kuttar sefat asé. Ar cóoror sefat itarar bútore táki de, zarattú gairot nái. Barbar mar hánor fore yó arekbar zai sádde, itar bútore cóoror sefat yián táke. Januaror bútore beci hosara januar, zibáre háram gorí diye kanzir. Ibá óiye de mor bái ókkol cóor, cóorore zedún mariba maro, tattú gairot no táke. Edún mar hánor fore yó Rohingyar fuain igíne RSO r mare tara guide gorí der, itarar hotá dóriyoré. Tarfore yó ódode tarar fúañti sát der. Héçe bútore hodún mainde sát no der, mojburan. In incállah onarare añí fore zaiyóre inor cánor mazé hotá hoiyum, onora ecók bála bála hóbor ókkol fofan subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba. Onora tin dola beci urgent, emergency hóbor hom fore dóile onora añáre ki goríba? Nombor di diba, ammare onora añáre share goríba, onorar zeén niki voice asé, in beggún amanot tákibo. Sargúa bái fura lorai ibát mare cóhid óiye de, ére bútore Sargúa ARSA r bái cóhid óiye, zinor mane ki añí foto fura onorare next video mare show goríyum, zinor nam onorare hoiyum, zobordos mane bái ende mane ki jong goijje, mane Allar dinolla buriyóre, nizor koumor right olla buriyóre self defense goijje, Allah taala tarare cahadot diye, mor bái ókkol, tarar family re Allah taala sobor ata gorok, tarare Allah pake Jannatul Firdausul mare jaga ata gorok, amin. Ar tarar kúnore Allah taala zoriya banaiyóre Arkanor zobinore azad gorok, amin. Allah pake tarar kurbanire zoriya banaiyóre zedugun mane ki mujahidin ókkol asé, difa goribálla beggúnore Allah pake asmanottí zobinottí modot ata gorok, amin. Aró tarare zoriya banai Allah pake zedugun bái ende buzi no fare tarare Allah pake buzi faribálla toufik dok, amin. Alamin, ya Rabbal Alamin, hósusan dua goríyon mor báiyain ól, beci Mog mari faijjé, sairgúa bái uggúattu uggúa bahádur fuain, uggúattu uggúa cér nani, bagor nani fuain, ARSA r fuain, ítarar maa baf, ítarar bái boin beggúnoré salam, añár torfótti Allar salamot, rahámot, sakina, borkot, onorar nosol ba nosolor uore lakó guna, kuthi guna onorar hañsé forok. Amin. Yián añár torfótti dilotti onorare dua mor báiyain ól, mor maa ól, mor boinain ól. Aijja endilla fuain añárar Rohingyar bútore, endilla zodi aró hoggúa zodi fua táito, Mog abballe wei, e hoi bade Moge e dura duri to de Mog, Mog zobinot mare háli ói zaito goi mor báiyain ól. Ítallai mor báiyain ól, ítarar kuccu kuccu báiyaindor baháduri dikké ze báiyainde cóhid óiye, endilla gorí mane ki Romzanor cúru lóti zeddúr fight goijjé olfo só háñt zoinna group, 10 zoinna group, Mog ókkolore time to time jahannamot foóñsanor fore yó báiyaindor kuccu hákikot dikké faijja, faijja ókkole hoódde, sár hoódde ítarar baháduri dekíle Allahu Akbar, hoódde iín ki mecin né hono insán, hotá yián hoór mor báiyain ól. Aijja Rohingyar bútore endilla anomol mal ókkol Allah taala cupai raikké. Mor báiyain ól, sóiyi zagat mara estemal zodi aññí edde tuñí zodi noói, golot zagat mara Allah pake estemal goríbo. Noiya báiyaindore request gorá za, subscribe gorí rakíba. Muúmikká yáttu boro behétorin onorare update ókkol diya zaibo. Onora mane ki endilla information ókkol faiyé dé óile onora añáre personal mare share goríba. Allah gorok añára beggúnore sóigan fúni amol goríbilla toufik dok. Ar yar fore tai second part ziba niki 296 part yiánor mare onorare incállah zin niki mujahidin ókkolor cóhid óiye dé inor photo beggún onorare pec goríyum, tarar nam detail onora dua goríba. Asé dé mujahidin ókkololla dua goríba. In sirif tarar mofatolla giyé dé no, añára onorar mofatolla giyé. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onorar bái Muhammad.